Sini tuh ada harganya udah. Ada harganya. Iya kan ada suaranya kan? Ini lagi tuh Mei. Jadinya bertiga aja bertiga. Udah ada yang masuk. Oh, 3 tahun tadi. Hitam itu 14. Kita Januari 5, 16, 18, 19. Berarti bisa? Tunjukin. Apa? Oh, aku mau dicek, cek. Nanti aku lihat aja dulu zonanya zona 5. Mana tiketnya? Zona 5 ya? Iya.
korek, rokok, parfum, tumbler, vape nggak diizinin masuk bang. Oke, ya udah. Ayo. Terima kasih. Oh, terima kasih. Terima kasih hadirin dipersilakan untuk duduk kembali. Thank you, ladies and gentlemen. Thank you very much. Mana aja bebas. Cari yang kosong aja, Bang. Itu Bang Arif itu. Itu. Selanjutnya kami
Ladies and gentlemen, we thank you for your attendance and hope you enjoyed the match as much as we did. We hope to see you again, and good Penting.